Hello to everyone. Adanak ako dito sa Santa Cruz, Tenerife, Spain. Video kada bigyan nagpipintas nga views kakabsat. Yan. Panak di Rekuba. Rekuba kakabsat ken kagayan. Anak kita ti ko apo ang makikendan unya ti magatang. Thank you. Happy watching kada kayo amin na po. Ada na ka po dito yung nagpaspasyar. Kalalpas ti todo dito. Pakumangkiram dati tinayak no nga baka kapo iti bono loto. Kit makita yu apo ti ayam ni nagadung nga kotse nga nakaparking dito yung nagkap. Agakabintas ka kotse. Ada dalang apo ti ikit iti kalsada awan iti daduma adamot ko adamo. Adamot yan naganayin. Adamo parkingan dang dagito yung kotse paigid dalang ti kalsadan. Kasta. Nga na dyan. Kotse kakabsat. Tado una iti kotse dito eh. Gusto nga kasya eh. Kotse kakabsat ken kagayan. Diyan na po. Makita yu apo iti adanak apo ti asudag iti palengke iti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Anda pa'y nakadalos nita, siyempre nagpigsat todo di rabi iso nga dagiti paradalos, anda pa'y nakadalos kakabsat. Dagi apo iti ayan, tinumutib yan Santa Cruz, Tenerife, Spain. Alas 9:49 iti aldaw apo dito itata. So iso nga kasta po. Ayan. Paano naman sumirip apo ti ikan no? Di ikan ijay ayan ti kwa. Ijay paglakwan ti ikan no? Di ikan da. Yan na po. Nakakapo ti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Nga agpapasya nga bigat. Hola. Kahit tulad ka ni Edric. Nga kaso makan naman dumawas apo di daytoy apo iti pamilihang bayan ng Santa Cruz, Tenerife, Spain. Tanyo po sango nga pa lang ko nagpintasan nagkatilanganan ako. Pamilihang bayan ng Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ayan na po. Dahil po ti mintas apo dato iti laminada da idi ununa na kano panawon dagito apo ti klase dagiti babakot nga agala iti gatas iti kalding aramidin dang keso. Kasi ti kis dito apo ngati kis ti baka kalding araramidin da iso kasto iti langada kano gati babakot idi. O kana mo di jay kakabsat. Gapot ti Santa Cruz, Tenerife, Spain kakabsat. Ket may samot apo nga paggapuan ti adungay ikan day timot iti barcode bangka dagiti mangalap idi kakabsat. Pintas kakabsat mangalap kakabsat ayan. Gamot ni Lelong dita. Lelong, nagmisit ka mo Lelong. Lagi dudulong da po iti Dolores Niña kano kakabsat. Dolores Niña dati wala kawayan samo ay kayon samo dato ayan ti ko na yun dati kay kwada ni damat kasti da apo dati kay masapsapon ni adamot ano adumot ano nalaladan ni ikan mo ikan kastoyap bayan ikan ijijik ikan motan ano ikan kapay idi mo
Inalala da maatas si hindi pindas mo nalaing ti sculpture na ni lolo umusong kamot lolo kaya po iti pakabuklan ti sango iti Santa Cruz Tenerife Spain La Recoba de Santa Cruz de Tenerife La Recoba kakasla pamilihang bayan kanan ready dan apo nga iti panag kwati Christmas. Ayan na po. Dito ay dati apo iti wangawangan na di Santa Cruz Tenerife Spain. Siyempre masungad mo pa ilang apo. Adu nga sabsabong kalako. Ayan. Sabong kalako na masungad mo. Ayan, nagsumbangit. Oh, kaya na po absat. Oh, sabong. Wapo. Ay, dati tilako da. Merry Christmas and a Happy New Year. Kakabsat ken gayem lako da dato yun. Yan. Orchids. Kakabsat. Kapo. Yan. Muchas gracias. Kantas. Lako dami dito fern. Ano ako?